kanti lona ke ongumsakazi Ukhozi FM uPhumlani Sipho Mbatha odume njengo DJ Sgqemeza sekaxotshiwe ke ngokusemthethweni sekazoba ke umfundisi yena ke uPhumlani Sipho Mbatha. Kanti ke uSipho Mbatha usebenza ke emsakazweni Ukhozi FM lapho ke enza khona ke uhlelo lasekuseni i-breakfast show ke phambilini yena ke uSipho Mbatha ke bekenza ke uhlelo lwantambama khona ke Ukhozi FM lapho ke bekasakaza khona ke uhlelo iwoza ke nabangani bakho. Kanti ke phambilini uke waba ke umdidili wohlelo lwe-afternoon drive ke i-drive home show beyenziwa ke uLinda Sibiya khona ke emsakazweni ke Ukhozi FM. Kanti ke yena ke uSipho Mbatha ke wajoyina ke Ukhozi FM lapho ke ebesebenza khona ke njenge news reader ngaphambi kokuthi ke abe ke uproducer khona ke Ukhozi FM. Njengamanje Phumlani ke Sipho Mbatha ke siyambongisa njengoba ke sikazoba ke umfundisi ngokusemthethweni.